Mi tin basta tempu fo'i polítika i mi ta haña ora mi opservá Kòrsou ku eigenlijk e planifikashon di e ambiente públiko, ke men nos vianan, nos barionan, mi ta mira hopi kos ku lo mi ke dediká mas atenshon n'e i ku mi ta haña en bèrdat ku Kòrsou mene bai un tiki fo'i man. Por ehemplo den tráfiko tambe. Anto lo mi ke eigenlijk yuda pone órden den e tipo kos. Pasobra bo sa planifikashon urbano ta parti di e tareanan, meskos ku tráfiko, seguridat den tráfiko, ke mi ta kere ku tin hopi kos pa hasi. Anto si bo ta un hende krítiko ku sigur den kuadro di partido mi ta trese mi puntonan dilanti, partido duna bo e oportunidat pa laga nos bisa bo Meneer nan ta bisa na ingles, put your money where your mouth is, anto e ora bo no por bisa no, bo tin ku asumí e responsabilidat pa duna bo kontribushon pa bo yu ku ñetunan tambe tin un lugá dushi pa nan biba. Señora mes a bisa ta hopi trabou tin pa loke ta trata e kartera aki. E no ta un kartera fásil mirando ke ta hopi den bista, ta loke un pueblo por midi tambe a base di trabounan ku ta keda hasí. Señora a bin e ultimo simannan aki ta studia caba kico ta prome riba agenda? Sí, eigenlijk mi a bin studia kico mi ke haci, anto mi a dicidi di start dos trayecto. Un trayecto ta e parti di, laga nos bisa, eshonan urgente, manera bo sa tin asunto di ABC, mortuario na hospital, sistema di coloaca, tin cosnan di rooinan pega. Ke men tin un cantidad di Kosnan, dosienan, manera nan ta yama nan den gobièrnu, ku mester di atenshon urgente i inmediato. Dus esei mi ta sinta huntu ku e sekretario general, nos ta prioritisá nan, nos ta atendé nan. Banda di esei mi no ta gusta tras si no ta den un kuadro. Ke mi a wak e akuerdo di gobernashon, e programa di gobernashon, mi a wak e leinan ku ta basta ku ta konta pa e área aki, anto mi a Planifiká un kaminda pa mi yega na un maneho mas strukturá. Anto esei ta nifiká ku mi ta sinta promé ku e servisionan i e kompanianan ku ta kai bou mi responsabilidat. Di ora nos pone un liña einan, nos ta sinta ku eigentlik tur e stakeholdersnan. Ora ku mi Ta inkluí esei tambe den e maneho. Mi ta bai Konseho di Minister, kaba Parlamento. Anto ri nos tin un liña grandi, ta esaki nos ta hasi. Den e kuadronan ku mi a deskribí di programa di gobernashon etsetera. Anto esei bo por bisa ta e maneho amplio. Anto e ora mi ta bai den kada tereno, por ehemplo aviashon, maritimo, meteo, planifikashon urbano, anto mi ta bai den diepte. Ke men eigenlijk tin hopi kos ku ta sosodiendo, mi ta hinka nan den e kuadro di moda ku pueblo tambe por sigui e maneho mas mihó. I mi ta haña hopi kos pa pueblo no ta fásilmente asesibel. Anto esei tambe mi ke bai pone e leinan, formularionan, proseduranan tur riba un wèpsait ku pueblo fásilmente por siguié. Anto bo por bisa e manera ku mi ke hasié ta inová, integrá, anto inkluí. Kiko mi ke men? Pensa moderno, kosnan nobo ku tini, kon nos ta apliká nan den nos gobernashon, integrá mi servisionan pero tambe ku stakeholdersnan ku ta aki for ta trahando diariamente na progreso di Kòrsou, anto ku Inkluí, mi ke men inkluí hende. Si nos ta traha den un bario, ban kombersá ku e bario. Inkluí hende den maneho. Pasobra si señora ta biba un kaminda, bo sa mihó ku nos ku tráfiko ta pega tur dia kuator na tal spòt. Dus mi ke inkluí tambe e hendenan. Ke men eseinan ta bai bira, bo por bisa e terminologia, inová, integrá, inkluí. Finalmente señora, plannan hopi ambicioso cu ta sigur di aplaudi si mi por papia pa pueblo. Pero tempo ta cortico, mirando cu eleccion ta otro aña si tur cos cana segun plan, tin suficiente tempo pa logra loke señora ke logra? Si, pasobra planificacion por cuminsa, no ta un cos di bista corto, bo planificacion mester ta dirigi sigur riba 2030, ke men bo mester tin un vision di tempo grandi, anto bo ta Semper pone término. Esaki ta tres luna, seis luna, nuebe luna, diesdos luna, ke men bo ta hinka e kosnan den kuadro. Ke men tin trayektonan ku ta andando ku lo mi por empuhá i terminá, tin trayektonan ku mi ta start, pero ku otronan lo mester sigui kuné. Ta p'esei mes mi ta haña e parti di inklushon hopi importante, pasobra mas tantu hende ta karga un maneho, mas tantu chèns e tin pa sigui. Anto mi ta kere. Kòrsou ta di nos tur. I mi ta kere ku ta huntu nos por, nos huntu. Ke men pueblo mes tambe, mi ta bai bin ku un sistema pa ta envolví e pueblo mas, pero e pueblo tambe por yuda mi. Pasobra si e pueblo mira un kos for di orden, e tambe por korigí òf sikiera avisá nos ku tal kaminda tin un situashon ku no ta na òrdu, di moda ku nos por pone na òrdu. Ke men mi ta kere den tempu ku ta bai bini, mi ta spera aki 6 luna, ora bo papia ku mi, bo ta bisa: "Bèrdat, señora Römer, b'a sa di kaba sierto trayekto, b'a sa di start up sierto trayekto nobo, anto bèrdat nos ta mira ku un maneho por ta ku vishon di término largu i tòg logra kos konkreto den un término determiná."